Mbuya mono sana omwanchi omoria bw'etaseni kia Ndizi TV nogosemeria kwane buna kwabire kogotwara oborigereria obuya. Naende nebiro binde ngokwarigania ase emesa y'amang'ana amaya erinde ngomanyie nare yabere kagokorekana korwa chingongo chionsi inye chi'ense. Chingaki toroche egetaseni kia Ndizi TV kegendete ne road show ase ecounty ya Nyamira ase babere bakoumerana nabanto ao Abwo bagosiira egetaseni kia Ndizi TV. Omwanchi omoria nabo ogwesokia, erinde oumerane nabararia naboigo aboonchoreria korwa ase egetaseni kia Ndizi TV. Naboigo chingaki toroche okong'usanana kw'abagokoenekigwa ase enyomba enene ya Jubilee ime y'omochie o Nairobi ase egati ya baria bagosiira ekiama gia Jubilee baganirie omoriki omonene bw'ekiama ekio Jeremia Kioni kwerusia abisi Naboigo komotigera akanini kega kogendereria oborai bw'ekiama gia Jubilee. Naboigo nigo toroche aba batari korwa ase ekiombe keria gia Kuppet babeire bagotugutera are okoboria kw'omorai bw'ense ase okonachwa omoshahara ase ekerengo gia isato igoro y'emia, naboigo koeneki ng'a omoroberio bw'okoagacha chinyomba chi'erigori ri'ense kegima ngoikerana ore. Mwanche moriinyore ase chinsemo chi chi'emitandao Ase ensemo ya Facebook nabo gotonyora goetera Ndizi TV News Digital, naboigo ase ensemo ya YouTube nabo gotonyora goetera Ndizi TV News. Erieta riane Frida Kerubo tosika tonyegera, ngoirana naende ase egeka egeke ekere bosio erinde ngomanyie amange. Mwanche omorieria gingochaka kegima, nigo ngomanya buna rituko ria rero nigo riaba rituko rinene kegima ase egetaseni kia Ndizi TV ase baba bagotarera ecounty ya Nyamira ase okoumerana na baria banchete emeroberi y'egetaseni kia Ndizi TV. Abararia bonsi b'egetaseni kia Ndizi TV naboigo oboteneneri bwonsi nigo bwabogotarera ecounty ya Nyamira Ase babagotarera ensemo eria Nyakoe, Maarani, Miruka, Nyamaiya, naboigo Nyamira etown, naboigo koenda goika chinsemo chiria chia Kebirigo, Ekerenyo, naboigo Ikonge. Korende omoroberi oyio nigo ogendererete koenekigwa ase abanto bonsi babere bakoborigwa gwesokia ase obonge naboigo koumerana nabarari ba Ndizi TV. Rika Ndizi TV News Digital gose ensemo eria ya YouTube nabo okorika buna Ndizi TV News. Ensemo ya YouTube okorika buna Ndizi TV News na ekero kwarikire Ndizi TV News. Najua kitu nataka kufanya ili kununua bundles mwananchi za Safaricom na uingie YouTube na uwatch Ndizi TV video zote za nyumbani, sarakasi zote. Koroka bokaiga, Ntobwate oria okobaretera amang'ana amayia, gochakera ensa eyemo, obaretera saa kumi, obaretera saa tatu ya marogoba, okorokwa Evelyn Osero. Saa kumi okoera. Saa Mbuya mono, mbuya mono kegima, tiga naende torasika ensemo eyende. Mbuya. TV ne TV gete engiya sana, batosomiere buna tokomenya, batosomiere igoro y'oboremi, batosomiere igoro y'obogeni ye chipikipiki. Yakora etaaro ya bene, ase bachakera kobosa amangacho abo agotoka Embassy na goetera chinsemo chinyinge ime y'ecounty ya Nyamira. Ikoripoteria Ndizi TV, Job Maangi. Mwanche omorieria ngomanyigwa boigo rituko ria ankio, omoroberi oyio noche ogenderere, korende nigo orakorekane ase ekaunti ya Kisii. Korende abamenyi b'ekaunti ya Kisii boigo nigo mwaboria ogwesokia ase obonge erinde koumerana nabwatani bonsi b'egetaseni kia Ndizi TV. Korende gotigana nayio nigo tokoenda eyemo ase eyemo Goika ekaunti ya Nairobi ase ngokomanya buna nigo okong'usanana kwaba gokoenekigwa ase baria bagosiira ekiama gia Jubilee ase enyomba enene y'oborai y'ekiama ekio. Egati ya baria bagosiira ekiama ekio nigo bamoganirie oyokabeire omoriki omonene bw'ekiama ekio Jeremiah Kioni Kwerusia naboigo komotigera kanini kega, erio kogendereria noborai bwa Jubilee. Omanyigwa ng'a oyo kabeire omorai bw'ense Uhuru Kenyatta nabakagoikerana ase chinsemo echio erinde kogayana eng'ana eyio. Naboigo omorai bw'abake ase bunge Opiyo Wendanyi nigo abakagoikerana ase chinsemo echio korende obakagotangwa erinde gosoa aroro. They are the new officials. This party has a constitution. Kenya is a country governed by the rule of law. And please don't be a nuisance to the neighbors here. This is a respected, a highly respectable party. We want to operate within the law. Please don't cause mayhem and destruction to the neighbors here. Because right now we are, we are appearing actually very badly in the eyes of the, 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 the people here, which is not good. And secondly, we have seen other interference, and this is exactly what we were alluding to. We have seen people from other parties here with their goons. We want to ask them, please desist from interfering with the internal affairs of Jubilee. Deal with your parties. If goonism and stone throwing is your own preserve, please do it. It has failed to work for you. We will not allow the same to be brought into the affairs of Jubilee. And finally, I want to ask the police, the police, wherever they are, this is our property. It is the Jubilee House. We want Kioni and cohort to be removed as a matter of urgency. And we'll decide what to do with these premises because this is where Jubilee was supposed to be headquartered. You know where we used to be? They messed it up. This is now where we have they have taken refugee. This is where they purport to say it is the party headquarters. And finally, henceforth, let Kioni carry his own sufuria. Omowaziri bw'oborendi bwa ime Kithure Kindiki nigo rituko ria rero abakagoikerana bosi bwe Senate ase okoiraneria amaborio ayo arengete ewizara yaye nabo igo koerera emeroberio abe ere gakobeka ase okoeneki buna ngotinyare oborendi ase chinsemo aa okwana nigo abagakoeneki buna nigo ewizara yaye mugeti getambukero chitariki 13 chi'omotinyo kabere omwaka oyo iga nabo igo korika abanyanyimbo abange nabo igo kobeka oborendi ase chinsemo chiri chia Samburu nabo igo ase ensemeri ya Rift Valley boigo nigo abagakoeneki buna eserikali tegotimoka goika yaenekiri oborendi bw'ekerengo kia igoro mono nabo igo oboibi n'obosagani ngosira bore ase chinsemo aa nabo igo koeneki omorembe ase ense ya Kenya. Is a success. We have learned in the last 2 months there are still gaps. We are going to seal the gaps. We will stay there as long as it takes. I want to assure the people of Samburu County and all the other counties affected, including counties affected by this menace, but which are not part of the operation yet. I want to assure them the crime of violent cattle theft, rustling, banditry, and visiting terror on the public by criminals. We will make sure that that culture and that practice is finished and it will be part of the history of Kenya. We are determined to do whatever it takes. It takes a while because of the intricacies involved, but Honorable Speaker, we are on course and we will win the war. It's either Kenya or bandits. It's either the law or crime. One has to give way. Kenya will not give way. The government will not give way. The people of Kenya will not give way. Bandits, criminals, have to give way. Aborokia abanene b'echisukuru chi'oboroso korwa ase orugongo rwa Nyanza nigo babeire bagotwara egeikaro ase amatuko abere abere kagoeta korende rituko ria rero nigo batwara egeikaro ki'omoerio ase okomurekera chisemi ase orugongo rwa Nyanza nabo igo egetambukero kebwenete koimokigwa erinde gokinia chisemi gokwana korwa chinsemi echio nigo babakoboria eserikali kobeka emeroberi emeikeranu nabo igo koeneki buna chisemi ngo chiri gochia ase ekerengo kende boigo nigo baba gokwanera esemi ase ekerengo gia junior secondary school ase baganirie amaonchorerio aa gokorekana. Thank you very much. My name is Eli Ondiek. I am the chairman Kenya Primary School Heads Association, that is KEPSHA, Nyanza region. We have been here for the last 3 days. I want to say it has been good. We converged here so that as leaders of primary schools in this region, We can compare notes and we invited, we invited facilitators from the Ministry of Education, from the Teacher Service Commission, experts from the universities and colleges and indeed it has been good. The theme of this conference is, is befitting the time. That is the time that we are talking about the domiciling of JSS to our primary schools. As I said earlier, I want to repeat that JSS picked up well, the teaching is going well, on well, in all our schools in Nyanza region and across the country. Kobwatekana nembura enyinge eyio egendete koenekigwa ase chinsemo ao, nigo etoigo yabeire gekoenekigwa ase county ya Kisumu. Gokwana omogavana bw'ecounty eyio Professor Anyang' Nyong'o nigo abagakoenekia buna chiwodi isano na ibere chiabeire chigotwara omochando oyio, naboigo goetania chifamiri chimi isano na ibere nigo chiganetie obokonyi. Boigo nigo abagakoenekia buna eserekari y'ecounty eyio yabeire gekobeka chibesa ensemo erinde koenekia buna baria batwarire omochando oyio mbachi gokonyeka. In the anticipation of an aggravated situation, we have mapped out and, and activated all our designated negotiated evacuation centers in the affected areas. These evacuation centers are Ombaka, Obiayo, Kangonda, and Kanyango, as well as some designated churches. We, we are very conscious of the fact that cholera broke out and the department re, re, responded very promptly. But to add insult to injury, Abarai be chidini ao korwa ase ekaunti ya Busia nigo baganirie abagaka ba nyumba kumi komorekera ebisasimero naboigo koenekia buna nkobwatia bare richiko ribwenerete. Aya nigo agocha magega y'abaigenwa inse y'omorandi Paul Mukonzi Gosiria obogima bwabo ase enchera y'obotutukanu, korende nigo barera buna nigo amaigerio abwenerete koruegwa amaikeranu, ase engencho nigo abegenwa abange barachie gosiria okwegena kwabo ase ogotamanya ekeene. Nimesikitishwa sana na yale maneno imetokea katikati ya hekalu la Mungu. Wakristo wengi watarudi nyuma wakose kumwabudu Mungu wa ukweli, kwa maana hawatajua ni nani mchungaji mzuri, ni nani mchungaji mbaya. No one can assess and assess the Holy Spirit or the spirits, but utajua ni kitu gani kinaendelea katika area. Mtu hawezi kufa area asikwe hapo kama hawezi kuwa umetambua. Tufanye kazi vile tulivyo nyumba kumi na hata elders within the area. Yesu alikuwa mmoja na hakusema kwamba Yesu ni wa nchi, wasema Yesu Kristo mwana wa Mungu. Huyu wa Tongareni hata walichelewa na yeye. Chingaki echio boigo nigo Abaskofu korwa chinsemo ao baragire ebiara okwegena kwaye Paul Makonzi kobwatikana naria abere gakoenekigwa korwa ase chinsemo chiria chia Shakahola. Korende nigo baganirie amaigerio amaikeranu koruigwa gochia ase abarandi, naboigo koenekia buna ngobwatia bare ebibungo korwa ase ebuku. Wao pia tunawakuta kama ile imepatikana pale Malindi, wengi wamesoma, lakini ile foundation ya Bible school, ile foundation ya school, ya Sunday school hawakuwa nayo proper, na kwa hivyo ini kivupi kinakuja, wanapotea. Wengine wanapotea katika mambo ya pombe, mambo ya utumiaji madawa ya kulevya. Haya yote tunaweza kuyaondoa wakati sisi kama wachungaji wa, wa, wa tumefundisha watu wetu Biblia vizuri. Maneno ambayo tunaona imetokea kule Makenzi Malindi, tunataka kusema hilo jambo kama kanisa si nzuri. Kwa, na wachungaji tafadhali, na waomba wale ambao pia hawajaenda katika chuo that is Bible school waweze kuenda pale ndio wafunzwe vizuri, na tuweze kujua, tuweze kuchukua ile fasi moja, alafu tunahubiria wasirika wetu, tunachukua that one verse. Let us do, do, look. Ekeombe gi'aborokia gia Kuppet bono nigo giatuguteire are okoboria kw'omorai bw'ense, buna babe bakonachwa ekerengo gia isato igoro y'emia ase okonyora kwabo, erinde goikerania omoroberio bw'okoagacha chinyomba chie rigori ri'ense kegima. Gokwana omonyakerogo omonene nigo abagakoeneke buna Amatuko a bwango iga nigo baba komenterwa okonachwa ase ensemo eria ya NSSF ase aboririe eserekari korigia chinchera ching'ao chiokwenyorera chibesa erinde kogendereria emeroberio yabo. Today we have invited you here over the the, uh, the housing levy that the government is about to introduce. And uh, in this introduction, they want to hive away 3% from the salaries of teachers. We want to say that uh, this time around, teachers are heavily taxed because the other day, uh, there was an increase in uh, NHIF. The teachers also were deducted 7.5 to go to one's pension, that is uh, the public service superannuation scheme. So already in their payslip, the 7% has been reduced. And then there is very high taxes in regards to VAT, house rent, electricity, and even mobile banking. So teachers are overburdened. If you look at their payslip, you'll wonder what they take home. So this time round, we reject the deduction of 3% that the government want to introduce. Uh, the, bit, the basic tenet of labor relations in Kenya is tripartite dialogue between the government, employers, and workers. Dialogue is particularly vital in the implementation of policies that affect workers' earning and benefits. The proposed Magega y'omokagerwa oyomo goita omwana oye bw'emiaka ebere ase ensemo eria ya Kitengela, bono nigo abakagoikigwa bosio bw'ekegambero ase ogochika kw'abagokorwegwa agenderere gotangwa ase egetaseni ki'abanyanyimbo gia Kitengela ase amatuko ikomi. Korende ekina kiaye nigo kerachi gotegererwa chitariki isano na isato chi'omotienyi o gatano chi'omwaka oyo iga. Miscellaneous Case Number A086 of 2023, the Republic versus Remember, Mighty God, that whatever I say before this court, regarding the matter in question, shall be the truth, the whole truth, so I And we are still going on with the investigation. Your Honor, in respect of that matter, we request this honorable court to give us an order to remand the suspect at Kitengela police station for 13 days to enable us finalize our investigation. They say they hold you at Kitengela police station as they continue with the investigations. It's okay. You okay with that? I will allow them 10 days to hold you at Kitengela police station. We will have a mention on the 8th of May before the duty court so that you get directions on how to proceed. Ekiombe gi'okorigereria obobagi bwe chibesa, CRA, bono nigo kiaborie chiserikali chie chikaunti aa korigia chinchera chinyia chiogosangereria naboigo gokinia chibesa ase chikaunti rika riogotegemea eserekari enene ase obobagi bwe chibesa. Gokwana nigo babakoenekia buna chikaunti emerongo ene na isano na ibere nigo bono iga chigosangereria chibilioni emerongo etato na isano ase chibwenerete gosangereria chibilioni chimia ibere na ikomi na isano nemo. Korende nigo chikaunti chiaborigwe korigereria naki obokoreri bwabo bobwenerete. Naboigo CRA nigo yaborire serikali enene korigereria chikaunti chiri chibwate omochando kobwatikana na ogwonchereria kwerire erinde kobakonya. Revenue. So that's something we are working, as CRA, we are working with the counties to help them to automate their processes. And as, as CRA, we are coming up with an integrated county revenue management system, which will standardize revenue collection in all the counties so that they can improve their own source revenue. But so far, we are happy with what Meru County is doing in terms of, in terms of own source revenue, and we are fully behind them. There are more areas that needs to be considered for to benefit with the fund. However, we are happy that those areas will really get the help that the, the national government is giving through this fund. And we pray that they, they are going to consider other additional areas because the climate change effects have really affected Meru County and even the areas that were historically thought to be very Omwanchi omorigereria korwa ase oroboti orwo nigo naikire omoerio bw'amang'ana amaya ase ebiro ebiga, korende tosika tonyegera gekoraga ensa eyemo ayio namange nonyore ase enchera y'oboikeranu buna okoreterwa nere Hamisi Josphat. Inyora ase chinsemo chi chi'emitandao ase ensemo ya Facebook nabo gotonyora goetera Ndizi TV News Digital, naboigo ase ensemo eria ya YouTube nabo gotonyora goetera Ndizi TV News, Ase ensemo ye website nabo gotonyara goetera www dot ndizitv dot net. Magega ye chikamera ase okoeneki buna ebicha naboigo eriogi ria goikera asore ase enchera ya bene nere Nyanchama Abigail. Erieta riane Frida Kerubo ngokoganeria oborigereria obuya.